Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. E vinaka na porokaramu ni noda Sere Vou ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Ena bogi nikua veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema toka mai qori ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Ena bogi nidai, sega ni guilecavi kina, veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli ena vuku ni nomuni sema tale toka ga mai qori ena ivolamata ena vuku ni live vakayacori tiko me baleta na noda porokaramu qo. Na porokaramu eda dau tokoni ira kina vakalevu na dau ni veivakamarautaki ena noda vanua, vaka kina vei ira sa tu tale tu ga mai vanua tani. Au vakabula tiko ga yani vei Varani Namovi, ni bula vinaka, vaka kina vei Lomani Mereani, ni bula vinaka, tinai Waqa Sara Tavaga. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Mereoni Sadria, dou bula vinaka. Isa, li na noqu koro mai Nasau, mai koro mai Lomaiviti. Paula Navuniwere, ni bula vinaka, na yadra mataqali. Veiqaravi toka ga mai qori mai Vatiaka mai Ba. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Dau na Camari, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou na lalaga qori, o Seno, o Paul, o Filo vata kei Camari, qori ga mai Lawaki mai Tailevu. Ben Ravutu, dou bula vinaka, ie. E kia, dou bula vinaka. Mai Savai, Samoa, dou sema tiko mai kina ena bogi vinaka oqo, e. Sakiusa Bose, yanuyanu Tawa, ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, sa dede eda sega ni sota tiko ena waqa vata ya. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani ni liutaki tu na waqa ena waqa ni vaqaqara. Sakiusa Bose, yanuyanu Tawa. Ia, na noda porokaramu ena bogi vinaka nikua. Na sere qo, na sere tiko ga eratou, eda mai voqa voutaka tiko na siga e nanoa. Eda na baci mai rogoca na bogi nikua. Eda vakavinavinaka kina na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko. Tokoni tiko kina vakabibi o ira na cauravou, o ira na goneyalewa, o ira lewena tu na veimatasere ena noda vanua. Me vaka ni na sala ni kakaburaki qo na Viti FM e tokoni ira na veimatasere ka na sega vakadua ni na mai vakatagitaka. E ke, ia na veisere era tu na AI, se me remix taki na nodra sere, na original, mai vei ira na noda veimatasere. Ia na itukutuku ga me baleta na porokaramu oqo. O ni sa nanumi tiko yani kina vei kemuni kece na itokani ni dau vata mai qori, kena qo me nomuni ya. We started with nothing but an open sky, two beating hearts and a dream to try. Laid our hopes down in the quiet ground, promised each other we'd build a town. Through the fire and through the rain, every joy and every pain, we held on, never letting go, 'cause we knew what we were building for. Noqu senikau, isa noqu rosi, noqu daimani, the one I adore. Oh, girl, my baby girl, the one I love. Noqu dua ba. Yeah, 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 oh. Oh, from the moment I saw your face, a feeling that can't be replaced. Your vibes, your eyes, your aura. Want you to know I'd do anything for ya. I feel safe to put my guard down. My heart in your hands, my feet off the ground. I'm flying in love. You're sent from above. You're everything I dreamed of. Noqu senikau, isa noqu rosi, noqu daimani, the one I adore. Oh, girl, my baby girl, the one I love. Noqu dua ba. I love you, baby. Let the winds howl, let the ground shake. Nothing gon' move what we create. Ooh, yeah. Every tear and every laugh, bond so deep, forever last. Through the fire and through the rain, every joy and every pain, we held on, never letting go, 'cause we knew what we were building for. Noqu senikau, isa noqu Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. E vinaka ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua. E vakavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena loma tale ni yabaki qo. Ena nodra tokoni tu ira na veimatasere ena noda vanua, vakamarautaki keda tu ena veisiga me yacova yani na veiyakavi, me yacova tale na veimataka. Ia, ena bogi nikua sa tiko tale kina na noda veivisivisivi oya, o kilakila ga mai, se cauravou ni vei na cauravou qo ka kilai tale ga ena buturara ni veivakamarautaki ena lagasere, oya o Kuki. Biuta mai na nomu isau ni taro ena post sa vakarautaki toka qori ena bogi nikua, rawa ni o vakarogoca tale ga na sere qo, sa toka qori e dua na kena link ena vuku ni YouTube. Ia, sauma mai na taro qori, biuta vata mai na nomu naba ni talevoni, nanuma tiko, tiko na veicocovi eso ena vakarautaki vei iko ena bogi vinaka nikua. Oya na noda porokaramu qo ni Sere Vou, ni sa nanumi tu yani kina vei kemuni kece na itokani o ni duavata tu mai ena yakavi vinaka qo. Ia vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai qori, me qai nanumi ga yani kina vei Varia Waqa, bula vinaka, brother. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudou ga qori mai 85 Nanuya Street. Vei Mere Seini, Alumita, Marica kei Rusi, dou bula vinaka. Vaka kina vei Dauna Camari, ni bula vinaka. Me nanumi tiko ga yani kina vei kemudou qori o Seno, Paul, Filo vata kei Camari. Mai Lawake, Tailevu, Ben Ravutu, ni bula vinaka, dou bula vinaka ie. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Waqe, Tinai Bisi, yadra vinaka naita. Rusila Qereqere Tabua, cola vinaka. Tinai Hemi, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Semi, Lipa, Baladina. Caka tiko ga qori na vakayakavi ena bogi nidai. Ati Qase, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, yadra vinaka. Vei ratou ga na caka babakiu tu ga qori Tobu, na koro Tobu mai Ra, vakabibi ga vei Taleba ena bogi nidai. John Kumar, bula vinaka mai Barara Valley Road qori mai Sigatoka. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nikua. Varani Namovi, me nanumi ga yani kina qori vei Finau, Karalaini, Wesiu, e Nadi, dou sema tiko mai kina ena gauna vinaka qo. Vaka kina, veinanumi tale tu yani qori vei Meme Rokomoce, ni bula vinaka. Mai Koronivia Road qori mai Nausori, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Lekima Bonaseva, ni bula vinaka. Bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori o Mereia kei Elizabeth Bonaseva. O Lekima Bonaseva ga e veinanumi tiko yani qori mai Lomaloma, mai Seaqaqa ena bogi nidai, ia. Apakuki Naqelevuki, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou ga qori mai Cobati, o Vani, o Jayden, o Loata, vaka tale ga kina o ratou mai Heartland, mai Dravuni. Qo ga o Kuki ena vuku ni veinanumi tiko mai ena bogi nikua. J Smiley, Uluviti, ni bula vinaka tau. Me nanumi ga kina o Dedi Rabulu e Naqara Farm ena Muavoivoi, Lekutu mai Bua. O Momo Mana Uluviti e Melbourne, Australia. Veinanumi tiko ga yani qo o Mesa kei Simolo mai Labasa. Memes Tuvou, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nidai. Vakabula tale tu ga yani qori vei Magi Ratu Maravu, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani vei Tia Masivou, Magi Ratu Maravu e Melbourne mai Australia ena bogi nidai. Vaka kina vei J Smiley Uluviti, me qai nanumi ga yani kina staff ni Rosie Hearts. O Nalaite, o Lote, o Elenoa Tamani Saqa, veinanumi tiko ga yani o Betty Uluviti. Loloma tu yani vei kemudou kei na ligamudou kamikamica qori ni buli keke. Memes Tuvou, nanumi ga yani kina vei Asena Qoro Rasulea e Brisbane, Salome Qoro e Namure Farm. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani Liviana Qoro e Sacramento, o Steri Qoro e East Palo Alto qori e California, Talei Maravou, Esther Gracie, California, o Tiali Qoro e California. Loloma koto ya. Isa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai, e. Vei Petero Vatu, ni bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori o Petero Vatu, a Sinaca, Leba, a Levina, a Moji, Pete, Junior, vakabibi ga ki vei nomu Doli Flora Guibau mai Jerusalemi Hidden Paradise mai Savusavu, e. Siteri Marama, ni bula vinaka, sema tiko ga mai American Samoa, mai Pago Pago qori. Vere Rakavosa, ni bula vinaka mataqali. Vaka kina vei tamai Gebi, ni bula vinaka. Vakabula tale tu vei Taina Vuibau, bula vinaka naita, me nanumi yani kina Maumi Bau mai Tailevu. Isa, ni bula vinaka. Vakanavue Wise, ni bula vinaka, me nanumi yani kina mai Bilalevu, Mika, Rosi, Semi kei Mere. Qo i Bulolo Ba, so se qo na tiko ga vakayacori toka qori ena bogi nikua. Salasia, Salesia Senikau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina matuvale Senikau e Tomuka, Lautoka kei Gisborne mai Niusiladi. Dou sa nanumi tu yani ena bogi edaidai. Ana Lagi, ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou ga qori, Marica, Kara, Talei, Watisoni, Una kei Ana e Vomo Island Resort. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Atonio Cavuilati, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina Naguru Taveuni Caka tiko ga na vakayakavi ena gauna oqo. Aci Qase, dou bula vinaka squad ni caka vakabakio e Tobu na Korotobu Ra. Inosi Mans Bisman, Nem Radau, kei Mana Lai. Vakabibi ga vei Taleba, dou bula vinaka. Ulusova Ralulu, ni bula vinaka, me cola vina. Fatima Taveuni vei Vakacegu kei Maseki Watsoni, qo ga e Vatutavui mai Tavua ena bogi nidai. Cava tale toka i keri na noda program oqo ni Rogo Sere Vou ena